Yesu epa ia oe o ba e te tau I le atua a pinga I fole lano langi o lano mangangana e I foao o le langi o whai pesenga e paia o e o mai Loata mai malo maata I sau Whaalia I le atu lau E lo lilo I lalo A le atua lo poto E o I le po Alleluia, alleluia. Osana via le atua. E wa uma upu le ngangana. Ta uma fai e whamatala. Tevi ia nei oe I lo uanga Lo sa ili mai nei le tama I e tapua I atu I le anganga Oli, uamoni, o Yesu lo tatofi, pe o siona, e fa ape alo malosi. Alleluia, alleluia. Osana via lea tua Ua uma upu le ngangana Ta uma whai e whamatala O te via Nei oe I lo uangana E tatau I le atua lona vinga E ao ina whane ene ina O le atua e mamaru Le atua e vaia Ona viina ele faua Alleluia, alleluia Osana via lea tua Uma upo le ngangana Ta uma whai e whaamatala O te ia nei oe I lo uanganga Alleluia Tunga watu ya te o
oe le viinga le whamanu ma le whanetanga i o vai. Lo watua ma lo tupu e pa ia oe ta tau ia te oe le viinga. Hallelujah, hala ia Yesu ke riso me uma o te wala au ma le loto whaftai o no le neia so atoa te mai i mātou. Hallelujah, se yo me le neia fia whaftai fo inga haruenga sa whafia ngai ma le au so i lunga o pena te whanilangi le folofloina o lau tala le nei whaftai tere la malia pule lo wanga le nei. Ai mawhinu o te ngata mātou wala au, ai nau pēa o mātou loto. Hallelujah, mawhia inu o mātou wanganga i a te oi. Mātou te mō mia oi i taimi umala. Tasi mai leangai, atu lele i o le pōkalame alau whanau o le taulanga fiafsi pese o mātou wanganga ma whamanu o mātou wanganga. Ia mō mātou whaalongolongo i lau whanga mai, mai e whamanuia mai, mai e whamalosi mai i a te mātou. Ia vi ia lau suafa. Ia vi ia lau suafa. Ia vi ia lau suafa. Ia vi ia lau suafa ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia, whatalo whatu isi o tatou wainga. Mai lea. Tuli manu se i tau atu i lea tulu inga. Ia whatalo whafoi. Sa moro watu no pele. Hallelujah. Ia lele ina fo tatou mo mai lei waenga o lea fiafi whamanu yanga lea tua. Aleanga le leisi sili ese o lea tua o tatou ia iwi ia leli. Praise God. Hallelujah. Praise God. Numa. Via oe, via oe, via oe, via oe. Praise God. Ia ele leile atu al neiba enga o lea fiafi. Ia wae. Hallelujah. Mana ia neia soa. Nei o le tau ki Samoa nei. Sau smatu to male, sau mai Amerika Samoa. Moiso toi titi ale o ola na malam. Nena malanga mai. O le te tele o le matangi tutuila o le whale tonu le tau. Eo o mwhata atia ia tua e le matangi le wale le ina uha. Taunu mai a le ipata ia na tau moa le o sina. A le taunu umai i le tau o tātou i whangali. Tua mana i tātou te whaftai ia tua o a maila o whi marangai. I le i tū, ma le i tū i lunga o le motorway ia po le ale streets o o tau atu ailo vai po fese me o e turia fo isi me o fais fatau ma talo ia po fese me o fais fatau ma ia wa hallelujah wa saistu ia po se u wa fo ia oini usile fia tele sole melo wa so le a wota fia ma na ia la ni usile umale le ta ia le wa fa solo atu to e alu atu ai a inela so praise God. Ia leli. Olo manuia si o tātou si o mātou to mātou no manuia mai, ia o le whaisana malolonga, ia ane ia ena, ia whaifoisina whamalo stino, mo whaifoisina tala. Ia le tua e whaftailo pa inga i mo penga te whailing malonga lue, whaftai tele atu le, au whainga ruenga le tua sa ngā lue le neiva i aso atoa malo i lo usao, malo fo ile mafuta ma le nganga o le ali i fa malo sia i tatou uma tatou fia fatasi fo i ma tatou ia i le anga le leo le atua ma fa manu ia mai le atua ia te tatou i mea uma lava ia i le atua le inga ia i le atua le fa manu uma le whanetanga e malu le ali ia masisi ese lava le atua i mea uma wana whaia ia te tatou praise God ia le atua. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise God. Ole fe awale atua nei a fiafi ia o tatou tal noa foi ma batu le whamalo te whape atu whaftai tele la o tau te talo ia whaftai fo i ngā rue whaftai fo i statou whale walesi. Hallelujah. Ole RCTV. Hallelujah. Remnant Christian TV.
o RCTV vi ele tu le channel 10 ia whaatai fo i sunga whaatonu whaatai fo i le au whaifi au ngā rungu ei vi ele tu o tātou ngā rungu ei ona o le whina ngāro le atua ma tātou whai mea whaatasi ma tātou whai mea whiawhia tātou wapai atu le atua mana family anga i le ataima le ia vi le suafa o le atua le tama le atua le aloma le atua le angapa ia praise God ia o te leo tātou pokalame vi ia le atua pe ona whailo atu i le umwhaini o tātou hallelujah praise God glory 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 ia whamalu atu fo i o tātou pokalame nei ia le umwhaino na awatu i o tātou i ngoi lunga o tātou pokalame nei al tātou pokalame nei tātou te wapai whaatasi le li imana whamanu ia praise God ia vi ia le atua te leo te mea lu tātou pokalame le lunga o penga ta whailang i o nisi o tātou pokalame sa iei mua ia whaintu awatu e tue whatu mua ai pia ia i se teimi foi wale pa awatu la auto au ona o le foi no whaati noa i le teimi sa awala elu ai ia mwhaina tu atu i tātou pokalame nei vi ia le li se le mana i ole telefoina i whalawelawe o le sona o tangata i lunga le ala. Mato atu pōkis whalawelawe tupu mai si umu. Hallelujah, po le tofu o tāwale alu anga i lalo, le la vea i tāwale na tawai atu. Tu alu ese ale, pito i lunga mena for tangata o ese le pusa, alu ese le afi. Tātia ese le tānge baisu. Ioi, ua mai tātia ese le afi. Tawai atu silma. Ia. Ole sia mea ua moe le au tāwale ia ua fo ngā ruenga whapeo ngā ruenga sa mata mai pō a whaila sa tāpena mai ia e sa moa whaftai mō lau ta talo mō lau atunu o mōli a le nganga whaftai tela tātou polkalami ona o lau ta talo le tātou tele tusilia hallelujah o le tusilia hallelujah ua agu ia e sau e whai mai se mea ai a sau a e sel manuia. E sau to malo e sau o so o e sau lo ulu motua. Ia la o uma wai wai na ia ta ua ilona ta ma. Hallelujah. Ua avelo na usolo na le fo ilona avelo na to fi ulu motua. Ele istanga ta e fai ia te ua la tu ave ese me ia te o e a. E ave ese ona o lana tausini onga o le whinaunga. Ai lo se whinaunga le anga le o mea manuia ai o langa e manuia ai tangata mai le atu o mea wha manuia mai ai le atu. Hallelujah, o le ala le mea lai tau o le tau whao, tofi tau whao a. Tofi tau whao manuia o le atu. Mana ira le whapungara le mana ira le whiau le o batua ia te o le whiawhini. Tofi tau whao manuia o le atua. Wa le tatou iai. Ia e iloa le lumana i le o iloa le lumana i o le ainga le. O ia kopo a. Ua tau nu ua i ona o ngā leu whai atwala mai fo i le tala le ale. Ata malo tolsu malbalu whai pa tolsu malbalu. Na whai atua i leo e sau i lona tama. E tasi e ale manuia o ia te oi. Lo utamae ia e wha manuia ia te au. O a ulava lo utamae. Ona tangi ai leo e sau ma le leo tele. Wa ele me o leo vaenga ia leo va ia e sau. Wa leo wana iloa ele o ia o se lumana i manuia o le ainga. Hallelujah. Na o le ainga ta ape le ainga e tupu mai ia te ia. Ele isi ainga le ia tupu mai ia te ia. Na o le ainga ta ape. Hallelujah. Na leo tātou iloa, tātou te iloa, e tātou te le iwapa ai ato a leo tātou te iloa unga o tātou iloa le unga le tala ma le ata o tangata o e sau. Whai mai e ino le atua ia e sau tala le perfeta o peta ia e alofa ia Jakob. Ma tau le lao le a inga fwoi o e sau le nao mai whaatali atu le angai mai o le nuu mai ai kupito. O le nuu o Amaleka, o tangata whananau mai a e sau tangata ia. O mai whaatali atu i Amaleka, tau ai refiti o tangata e whananau mai a e sau.
ia leo tatou i lo tau nunga a leo te watua upuna i upu ia whaisi tatou wa ai ai i leo wa tangi lotu maha o le mea leo tatou wa ai i ona tua atu o nei mea tatou te wa ai leo langa le taua ma leo langa whai taua ma leo langa wha amisa leo langa fuā ma leo langa ina aisia tusa leo ta alo faletino ma li tangata i ate oi ai te vava aia oi manuia o le atua leanga oi o le atali i ma le afili o le atua oi o le lumanai o le ai wata alo mai nei tangata i ate oi le tino ta alo oi a whalenga ngan mena e tele ai fi au le atua praise ka ilunga o pinga ta whailangi tātou te fola ina e palau vale mai tangata pai mai ta la la fa mai tus pai apolo ya Timoteo au wa tau te fe upua i lunga le media i lunga le o ba inga tangata man fa longo tangata le anga e fa tau si se le upua le atua le me le va o tatou a fa mai tali atu le ai fa mai el tusia ya fa mai el tusia ale fa ta o awe te tali atu i le vale nei tu sa o lua ma le vale. Awe te tali atu i le vale o tele i o tangata wha vale o lato uolanga ia. O le mana esel bana i o awe ngai le tu awe te tali atu i le vale. Ia vai la, o le tele o tangata whai upu whai tala i le amata ino nei polo kalam. O kaso le awa i le tau whai sau lea, e le umatu le fisi teimi la le eima inu taimi o le amatanga o le pokala mele tutu lima le afi po le lua fulu le iwa pe o taimi na amata na lua i lunga le pokala mele tasi pa lua fulu tasi lua afes fulu iwa lua afes fulu valu i oi na kuklema na la tato pokala mele praise God o ka le tō tele o tangata o te manu i au lato o le ala le whamanu i anga le luma o le atua o le vi inga o lo tātou atua aia a manu i au mai fo i le atua i a te tātou tali tonu i ele le au tau di tali atu pe vape atu i oe o wale me i a tātou tū mamao ma se upos tātou tu e pei peki i a tātou tala o tangata te moni maua le tele o le koe whafonga mai lesi. Ia tō tele o e whalongo whanso le sau parau ma le a. Haina, ia vi ia le warulu o le lore uparau wale awhai. Ioi, ai paula nare me pape au male talala kwa male. Wana o le ita. Wana o le ita le me ua maua ia e sau. Praise God. Ia le atua. Hallelujah. Ona tali mai ai leo. Ona tali mai ai leo lona tamao Isaka ua whai mai i ate ia. Whauta o le whanua lafu le mu le mea e te nofu ai. E to tō i fofoi le sau mai le langi i lunga. Ia le aola. Tu so le ola o tangata au ona. O le whanua lafu le mu e te ola i lau. O lau pelu e te ola ai. O ta watu no winga o lo malosi vi ia leli e te ola whaale nga praise ka aisia o mea uma e te tau tuaima e au aunai o lo sisila fofonga o le atu o lo tangata e te tau sala mōma fo i le atu au auna ma le loto o maula au auna ma le whamaon vi ia leli se o ina wala au auna le ia ma le whamaon o e whamauni mea iti ufale mai le fia o lo li ia le atu praise God e ua anga i mai pokala me mo titilo atu ili tu langa ole kai pue fast food o lau pelu e te olai e te au unga fo i lo uso a o fo i ina fasa o loto oi e te au unga fo i lo uso o tato o ona ala o tato o ona nga ia Yesu Keriso a tu mai fo ate tato hallelujah o ai tangata e matai o ai tangata o lai
io e matua au na ilo so se o ina se o na fasa o loto o la sa o loto te vai ava pe mai matai ia vai u te io e fese lo fale ma tai ia au na fata vai fanua fa lo tato le tua o mai no le tua o mai le sai tu atu le na ia o lua ma le lua fa na ma lau fa na o ka watu mai le watu mai lo sa lo to te le fai me uma lava e fia ia i loto i ai le tua i le o na a e ua ina fai o e mamatai a le fai mai le fa pe mai le tara le haleluia a o foi ina fasa o loto o le watu la i mai haleluia o tato talia vai le mesa tato polonga sa fai tato uma haleluia sa ta alo ti a polo io tato wola sa so na fai i tato le tato vai la mo so la i titil suli a la fa tu sia kalti am ta pe fa o so i titil suli na no fo au ia ai na ta po fa mo o fa ma ne io na i foi tau na ia na le tal no i kalati ele wingo le suli wa fi tato te le lo ni me o ta te la iti tau te le lo ni me la ka ke lo ka kwa ma fa ia fa mo le fa ia me ia ai la punitia ala i lo e ista ngata ia ta mo so fa mo lo kwa ma a o nei la na matua o fa solo mai ele atua fa mo ia mo o le te mi o lo sa o lo toma o pupula o mata mo o ia ile mala mala mai te lo i se me ia i ale da pena foi paulo pongi sa paulo mai la paulo te le i so na alu no pe to pe ti no to watu lo e faile o walatu lo e o fai a apostolo no ese fa pe fa feto ai la o li fai ma apostolo le no fai ma li le anga sa o ultangata na va ai e o va ngala o fasio tangata mo fa le nga me le kalesia le atu a le o fa manuia mai le atu o le fai lo mai ke riso ia tau se la me le fa le ala o tanto le o mai foi mai le o tialu tinga lue le foi la o foi atu le o apostolo tau atu le alo fatu no le atu ai no ese o momoli atu e le tala le ka foi o fore o vai nga a o fasa o loto e so se mea e te alu i fa o ngā oe haleluia o fio mai le nganga pa ia o lilingi mai haleluia le fa o unga le atua i o tato lunga e maue o tou le mana pe a fio i fore nganga pa ia fa i le o tou haleluia mamori mau Jerusalema i utaia Samaria o lava i tolu inga o le lalorangi a i se le matauti a tau te whaaftaia i le atua. Le ua i ende le tala ato ina. Ona ngā wia ai lea o le amo na ilo ua matauria o le mea sa abe i tātou lalo pe sa koso i kako uloko abe. Toso e se ta le wai malo, wai whai atu a satani. I ele i so wabanoa. Haleluia, o lalo le alofi o wai, te ilo le leia le mesa via satani sau yo tupa. Wai le yo malte mi ave se satani. A le ua tato iloa, ua whaia ina ilo tato wali. O lona manu malo, ua tato manu malo. Ua whaia ina ia kerismo. Ua whaia ina fo ia te oi. Awa o oi o le suli, o lo ia te oi mea tau whaale anganga. A o penga o tātou tau e le whaale tino e whaale anganga. E tātou te tau e manganga whaasala bei a. Tātou te iloa le ano noa i o whita uli ma whaiga tāu kere. Hallelujah, le ala ua ngā wia le amona ilo tātou ua. Sauloto, you are free man of God. Hallelujah. You are man of God. Vai sabali le power, sabali le manu malo. Sabali le mautinoa, sabali le matanga o fio lo tātou atua. Ia o le al tātou me awha, ia sanga vi ia le atua i mea mo tātou. Ua ita te le e sau ia ia kopo ona o le manuia na wha manuia atu ai lona sama ia te ia. Ona wha pea lea e sau i lona loto. Ua lata aso e wha anono ai, ona o lo utamaa. Ona o fasioti ai lea o lo uso ia kopo. Ila le mele la nofo mai ia la nofo mai wa lata aso te whanoa no ai ono lo tama
le ua ku ua i le loko, ku i le loko, aua ni e tu ua se me i le loto le o le loto le e fio tu maua i le tu. Toi whafonga ua ita tele e sauia i a kopo onga lea, whaale tonu ia, alolu au whaale tonu ana ngā yoinga, whaale tonu, haleluia lana sāmalinga o mea uma, e le o stangata whinau, aia a o le tangata whaale anga mea ma tangata moe, le ua to e tupua e ona langona ua mana e whasioti lo na usu. Ia o le melele sa tatou wa aia ia i utaia. E saui e su whailo atu le momoe ma le meo le. Whailo atu ia te ilatou o latou mea lai whai. O le vi inga o latou e lo se vi inga o le atu o le mea la latou te whaia. Aia. Aua matu a wheitai a utaia a vai et po i leita ngata. I ia leli, a le ua sau leli o le ola, o le mana wa anga e watu e au noa ma se mea tau i loa ai, haleluia oni mea na tupu mai i tangata leo lai tau tino ai lo na ngutu, na o sau mai le la, na o sau mai lo utama, fa ai lo atu lo na fina ngalo, ia le atou te fia fusu mai ma tau fia fasia, haleluia, le ua tau fia tau ma tau fia misa mai ia te au. Ia mena le uti whatua ia te uto. A le whaalongo i le wholofloina o le upo le atua te ilo mea ma tautia le. O le momoli mainga o le sāwali le atua ina i o tātou fia mo tātou oli, tātou whamanu mo tātou pepese ia sanga vi ia le suafa o le atua e whaavau. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngangapa ia. Ia. Ia o tātou wa ai ia i le. Whamanu ianga le atua. Ia o tātou tutu o tātou o tangata marolosi. Wa ole ata le o tupu ia Iesu ke riso mona malona nu. Ia mera le ole moe le iloa lama ma se mea a. Wa ave esel manu ia. Ia o pia tangata tata noa. E le ise, ua le ise hope. Le ise moe. Ia ua matana sauna ole tau mo fai me leanga ma tau fai atu tala leanga ili stangata. Whanau maro e pule fast food ma le lua. Ua tala ina atu ia Rebeka upua e saula na tama e matua ona ia fe au atua i lea e saula na tama au pito i titi o ia kopo. Ua fai atu ia te ia fauta olo uso e sau olo o wha mawhana ia i lona loto olo o wha mawhana ia i lona loto ia te oe o le awhasioti ia te oe leo wa e tina ai lo popole e tina o me whaatumu al tina lango tina na o mai elfi au le atu e winga i tamaitia i le mea lai tu waile lo mana i o le ainga ma le ngaruenga e whaia tamaitia ma le o langa o tamaitia ia ma mea o le atu tupu ai o le ala i tu ainga format ma le i tu ainga mea e ali mai appearance o le amwhai o na tilo fia i tamaiti nei moi loa le le tina ia le umana ia le fuona whalongo i tala wa batu e ana au auna batu e tangata ia te ia ai o whalongo longo i tangata i tua apola o la utele moe no i oti lo utamaha o kilo a ufasi o tia lolo usu. Lo wainga, kape na le tangata le whalongo le upua le atua. Kape na le tangata whatala le i mea e wa au mai e le atua. Waave ese le unu matua, waave ese foi le tofi o le manuia. Tarpa wale na waola i satan. Wana ole i oea i asana yes ya wale hallelujah ai le onge tangata le malo le atu i ia leli praise God i oe le ungo tua ya le tama matua ya le ua whamanuia i a kopo wa lofangia i le atua wa tupu ai wa fio ai le atua i me umai e ia kopo se tatou tuli mata i maile le anga i maile o le ufai atu i ai o lo uso matua sa i le fasioti oi
ia le ia o faifo ia tala tantua na ma o ela o whanau se whanau mai whaipule whato. Hallelujah. A ole nei la utamae ia e whalongo mai la o upu. Whalongo mai la upu, le upu matango fila upu le tina lango le upu alea na tau ele atua le fafine le wingo ta maitia. Le ta ofia le fafine le foloi le fafine lea e va ai le fafine lea ua lua oso fa inga la utama le olo numatua ma le manuia. Ele ise me o fale tonu. Ae na ole fati tele ino o manuia o le atu. Ele o ave e sea le tamao le a ingala na upun fai atu ia e manuia. Pe wha malai atu ia. Aisea lenga ua umana faila na upu ia fetu ina se fetu ia te. Elo no ingala a fatu e whape atu tamalo. Ia fetu ina o ia kopo ua lele le upu io. E toi fo i mai le upu ia. A ua iloa le le ia le toi ina ua. Watan tau tino fo ilo natari. Wana fola sia le sao ma mea umalawa. Hallelujah. E te au auna ilo uso. E te au auna ilo uso. E mana ia le whai unga lea au mai ele. Ai au o ina whaasa o loto oe. Ona e ngausia ai leo le amo ilo ua po le amo le polonga. Au o ina whaasa o loto oe. Ia ona ele whaasa o loto ala e se tasi. Ale o tato ilo le fe awe momoli mai o le ata le mea lana whaia e sauma i a kopu. A o tato ule e whaia i le upu le ta ua i le fe au le ta umoli moli nei. Ale a wha sao loto i tato a whaiwa e sao loto. Oka, mai whea lo sao lotonga, mai whea lo sao lotonga, mai whea lo ta fia, mai whea lo ta oli oli. Ele ai seisi mea wana o ke riso Yesu wana wha oa ina. Wana whaata mau a inga ina, wana wha uina oe mau. E whai le whaiwa o le whaolotanga e tā la i atu le whaolotanga le atua. E fuafua i lo umalosi malo umalosi. Hallelujah. E le mawhaina tāso ona oe peia ona i lo le tala i a Peteru, ma Saulo, ma Paulo. E ese whai mai ia le tusi a Kalatia no tā upe lua pe mana whai pue ono mana fituna i ai. E ese valawina o Peteru o mo tangata peritomeina. Lona winga atala noe Peteru o tangata Israel. Na o tangata o le latou nu. Na o tangata o le latou aina. Na ngai aina tasi umare ainga o Israel o le whana o le tamaro i Akopo. A o le tamaro ale o Paulu e ese lona valawina leanga na toto o na lima. E ese le whaongaina e le kai i e le whaongaina o Peteru. Aena mana o lava Yesu e fatino mea tonu umalama e ui mai to tonu. Hallelujah o i utaia le whaola tanga. Ia le ua mai le wali a mata. Wa mata le whaola tanga e Peteru matalai. A le o sau le tangata i utaia tonu wa. E ui na sa nofo le pomisa ua whasa o loto ina o ia. Hallelujah. Hallelujah. Ao fo ina whaasa o loto oe. Ona e ngawia ai leo le amo na ilo ua. O ngawia es. Hallelujah. O ngawia es. E saulo po paulo. Le amo sa ilo na ua. Sa whapea i o lai sa oa o lai amo se avenga hita i te marta i milea. O ka le tele o tangata sa wā ia te ia ma tangata tau whai whasioti ia. Aena o lona fia ma lona tau whai e mo moli le ingoa. Ma le fe au o le tangata ua whaasata roina. O Yesu Keriso. O le na whaasata roina. Hallelujah. O ia, praise God. Hallelujah. Ua na whata wina mai i tātou le whawhanonga. Hallelujah. O le angasala. Whawhanonga o le sata uroa. Wow. Tau tangata i sata uroa tangata le anga mare. Aia, ua umana whatau e Yesu. Ale ua umana. Ua makua ke i satani. Mele ae tango e whasata uro lo tangata tu ai peo. Peo le whi au mori lea tai. Tātou ile o tātou o tangata o le manu malo o tātou o le whanau o Keriso. Vi ia leli. Whai pule whaso toro le nei la uta mai ia e whalongo mai la upu. Le si mera le whalongo o tamai ti tilon tina. E se fo le mana ia a.
e o pe o lo mo mai ele ai tato wa ele falongo tanga to so tanga ta falongo le upole ale atua. Hallelujah. Beto lo tampo to fia talo fa tamo balea lio e fa no atina ai la fia tina no tama e porto ala fa no ia Isako ia Esau. Falongo mai la upu ina atu ia ilunga ma e sola atu ilo utua ngane o la pana I Karana. O Karana o le ingole mele o patana rama. A o Karana tonu ale a aile na sawa I Apiramu. Lai oti ai ia, lai oti ai to ina o lai oti ai na tara. Ai bala atu e bala aulo le to ia Apiramu. Alu le nu o te fasino atu ia te tu wala wainga matangata o lonu ku wala la inga yo ai sau Apiramu le men fasino ile atu ele fatu le atu alu sa sifo po matu po le itu itonga la tu le atu tu wala nu alu le me o te fasino ia te alu wale o Apiramu aya famanu ia le atu el tangata e falongo ile upulea le fo mai falongo oi Aole nei la uta mai ia e falongo mai la upu. Ina atu ia ilunga ma e solatu ilo utua ngane ila ola pana I Karana. Ma e nofo ai ina yaso se ia mawai atu le ita o louso. Se ia mawai atu le ita o louso ia te oe. Se ia ngalo fo ia te ia le mea ua e whaia ia te ia. Ona ofe au atu ai lea. E ami ia te oe lea mea. E ave eseina ise a o lua ia te a ule aso e tasi. Ia le mwelo ele fafine a o le taua le me whaia lana whanau. Ele mawhaina ave eseina lana whanau le taimi e tasi a wa ai atu lana winga e fasioti e lisi whapena. Lana winga la atu lai mai se fe aina ai sawe alu. Mana ia le whainga ole a sawe alu ilo wainga. Se ia se aso no to e vala au atu le ia te oe praise God e falongo te mina oti ai Isako na tanu e tamaiti ia o e sau mai Yakopu na sau e sau la tanua mai Yakopu pi o le ale wingo le ata o le ato le maliu o ke riso tatou te iai fatasi tatou te talia fatasi hallelujah pua ngao ke riso lono wingo le ato le oti Papena foi Apiramu na oti Apiramu ai tanu fatasi ele tamale o Isaako ia maletama o Isamaeli tangu fatasi ela tou ela ualo la tama o Apiramu hallelujah le winga ole maliu lea tatou te maua ai se fe sota inga mata ngofi ole ata o la fa ai e tato o le taimi o le maliu o le taimi le o le sotanga mata ngofi te le o istangata ia lato fale tamatu o ka se furu fale ka mai ska marolo ali mai sko inga ila aso a ele o aso ngai praise God a tato wa ai nei la ia e o mai a fale tama o le lenga fato aba ai o mo fei loa ia tu mana tua fata le tausanga le ato nei le tausanga ole o le maliu le pe a uli atu November na maliu o ismato ti akono to ina hallelujah ese le matauti o le mali la non o tu sai ora e tolu farta mare to ina ai e to fitu le isfana o to tolu le isfana o to tasi le isfana pa wala le fafine le ai pe fa misa ia el fafine mua le to fitulan fa na o fine muli e o foi la fine muli na tele o ilo foi le fa na le o ngatonu le toto e o foi fafine la na tele ilo ai o maita wala no fo mai New Zealand ta maiti ma Australia ai o mai toto le o le ko poto e tau tatala wa mapi e matutua la to ila waenga e wa foi la tupula ko wi lo foi fi au pa pena foi si fa na volto ina le no foi New Zealand se vanga na te mai titile
le teini le whanau le io e sol mana ia io. Pe ole winga fu ia lo tatou wa ai woti ale of so ta ia I o mai ele whanau le to tolu fufine. Hallelujah o mai fatasi ai. Hallelujah feiloa ia I whanau. Wailoa ele isi o lo latou tamale o le latou tamale. Wailoa fu ia la o tamale o to ina la lea. Afa mai a sau e whainga luenga I a pia e overlay, e overto ina I mo meo ofisa ba. Nga mala au atu lea o leo te moe, o leo te moe I a pia, te moe le ofisa, a lae moe le to orua lea I ne I a pia. Le to orua le mau aita mai te to tolu. E au noa basi. Hallelujah. Luna winga e la balama tu wa la teini le o teini asa wa nei e pe ya o le ama ma repeka o bena fai le ama repeka le fata ita ia to ina le ama lana. Hallelujah. E saulo ia voi marasela e le marasela ia o bona moelisi io e ia wa mata no mai e mai sa u me ai le tu me anga la utamai I mo meo sasalapa ngai lau kama meo ke ai ia e rua moe nā neima mai ia kopo a whapena le maani ia pe whapena se mea tuputo ina lea a ova o a le moe ele o moe I le ofisa o le moe mai I le whawhine le o tamaiti e le ei tamaiti le usunga lona lua lea au o le aso le mali waka o tau whai o mai whaatas o le ata o tātou baba ai ia Yesu ke riso malona maliu. Hallelujah, wa tatou o mai e tanu mia o tatou tangata le ngata ina whasa taurolo tatou tangata tuai. Hallelujah, tatou to ese le tangata tuai e whaalave lave le tatou whainga malanga. I tu ina nau ese. Aya, wa tatou mai e whasa taurolo tatou tangata ele ngata le tanu mia le maliu o keriso, wa toi tu mai keriso, wa toi whatu tu mai ai mai tatou umana mari liu, ua tātou whātua tua, ua tanu mia tātou wanga sala I keriso. Ua whāsa tauro ina lo tātou tangata tua, ua tanu mia tātou wanga sala. I lau whātua tua, maro whātua tua, maro tātou whātua tua. Ia le lau tātou I lo le orti mambe. Le asa whātino ma e ui aina ese le awali ia. Ae sa la tanu ua whaali mai a ia te I tātou. O lo ia I o naso lea ua tato ia ua umana whatino e keriso. Lona sautau le sa tauroma, lona tanu mia I retu. Hallelujah. Wo mai ato ia I, hallelujah. Wa tanu mia, o le mana onga ia ave o tato loto ia tanu mia o tato tangata tuai. Hallelujah. I le papa te songa, I le tunga mau. I ia leli. O le tanu mia la o tato tangata, hallelujah, o tato tangata tuai. I ia le o tanu le o tangata tua ko umana whasa tauro e mai koe kangu le iei baptisonga ia le ala wa tātou tūla I mai wa tātou ia le baptisonga le nganga pa ia o tātou o le tangata o le nganga pa ia tātou o tangata manu malo o tātou o tangata fia hallelujah ona o Yesu ke risolo tātou o li mara tātou whaola ia le li hallelujah. Mai se fafino tale la baba ya tu ya te o te lua o ti le aso etas. Hallelujah, praise God. Mana ia fo itala fafina isia. Lea eta e ui lava ina ese le fe au na ave o le umatua lea o le tamaititi ai le umafaina tu ese ai le loto o tina. Halu te le mana o te lua o ti se aso se tasi fape o wa ai atu iai. Ona fai atu ai le o Rebeka ya isa ako o te fiu I lo wola ona o fafine o sa he ti, fafine kanana. A fai a vai a kopo I se fafine o sa he ti. Pei o ia fafine o le nu. Pese a le toia o ngā o lo wola I a te au. A whaukeba aku la ukama a e angu ngofo ma whawhinga o le ngungi I o saheti o ke le manga o ai langa o a ora tangata o le whawta e tauna nofo o la utama. Hallelujah. Tauna nofo se tangata o la uahinga o mala malama iai. A o tangata o le nunei le atate iai. O te le mana o wai atu wale o tawa na whaita whato anga Eli I vai ai o I fota tanu. Ai o I fota ngata ai o so Filistia ta tanu.
e atu le vai ai ane tatamu ia se vai la ua vai le fine na o misa o te fiula a faila la utama o Iakopo pe faia vai se o te le fia vai e silia ina o woti e silia le pape mai pes ona faia to ele peka ia Isako o te fiu ilo wola ona o fafine o saheti a faia vai Iakopo i se fafine o saheti pei o ia fafine o lenu pese a le toia o ngaulo wola ia te kele fia vai aku ia kele fia kilo ia le wo faila kwa masa wealui le wo faia Iakopo sa wealui ia leli o amayo el neia fia ia le atua praise God fape na le wingol fal tanga le atua ya mo te va tu tene au le ima e mana o tene le tau fai ai le mela mai le atua o le fa o la tanga ina ia lua tava vali le fa o la tanga le fa mo fine sa heti o fine o nu ese fa fine a mi o le anga ia lo tato i lo fine uma le fa o la ina ele tau tato woe le tau tato wo wai lo se filfilinga le ai alana le mo ono ele o ta oto le fe aua le atua i lo so i fua mo wola o la fai lo malos la fai lo ta malos a ole mana o ngai na i o ta fia i le atua mata oli i le atua ma fai mea sili mo le atua ia i umea uma i le vi inga o le atua sa moana uatu no praise God to tele fana ai na te va ai lo tene poto ai faso soso le wingo lona ola tamaloa oka poto la unga ai abam fa misa ba o tala ye te lo le ai tala e fai mai oka le poko e fai tala le te mi ba lo le si ngofo maloki nga le si ya kan io la kuma o ko ke long i ko fa finga le so fa se o fa mai ele si ngofo maloki nga ai pela su e pia o se kanga kai e lo ngofo maloki nga o lo pepelo dai se fua to ai se langa e a me utalinga itala tangata ai te le falongo ile ngana pai ye ta watu ai ate o le nganga pa ie te sa olo toi o le nganga pa ie te file mua praise God hallelujah to telefoi ia ila to o le fa o tanga ka ba ko o le fa ili aba ku so le o ko e wo anga maua o ko o ba ku wo e sal mela wo o le fa o tanga wo se io o malvi ingole to au fai upu mai le vi ingale tato te vi ia to pingi vale ngi kanga maloa ngi kanga fai lo mauti no vi le li to te le atanga te o le fa tanga e fai la to lo to le ngale pese e le vi inga o le vi inga le me te tala no e le pese wa le pese la to le mena fatu a pe le pese le vi ia tu ia i lo tato wali o le fatu pese o alani o alani fai aina ia fatua le pese na ia feliwa ina le pese le o le fatu pese le la mosa i o tele o pese na i to tonu o ina i pese pe o le tangata fatu pese le la wiloa le la mosa i ona tai mo vai te lo ole o ia i nei fai fi au alani fai ai ia le fai pese le praise God na ia fatua ma ia langia pese dei fa sa mo a pese pala tele o pese palang le tato tele o pese tata ya le liu mai fasamo e ese la pese tato wa o alo le mau fa mai fai o le vi ingore ai ta wana vi i lo loto mai fa pede ma malu oi e sili ese oi e pa i oi pe tai sa la au peti haleluya e sili oi lo watua tafia inu Hallelujah i lo mamalu malo sili ese nau loto e pe na nau le ila le pese ka kala tavita ta fia inu i lo wanganga i o vai me fia inu ia
Ai lo se vai. Ale fatu so tafia inu I lo wanga o le fia whaamalia ino o le tangata. Ia le atua, le la ua fai mai le fine le ia. Le la ua tapena I lo le malanga I Jakopo. Praise God. Ia, le ainga le fatu atua le neiva I aso tatou tano. No le ata o le ata. O le ata o le lumana I manuia o le atua. Tufi tau whao manuia o le atua. O le tangata I aile lumana I manuia. O le tangata na o lana tufi o le tufi e tau whao. E le ngata ni tufi e tue tau mo whai e whao mai. Wa tato mai o le manuia le na whao e kangaka. E tufi ai wa ai mea whapitoa na whao mai ele tangata whao a ile manu malo whao ile mela na te la ngona ile atua le manuia o le atua tauna nofo I to tauna iai wha manu I hanga le atua ni ia le ali tatou tufi tau whaoina manuia o le atua ele ua tatou whaifi au e tatou tau whao ai mea sili o le malo le atua ile la se meka ke ika fo ese fo tau fo nga le tangata lai I ola fo e maua na mango ile ai lai manga o mai le mango le manga o le mango la po ala gaga manga le mango pula le mango kosole ke manga o le faku mango io e fa pena ia te maua le faku mango o wa maua le mango ia wa le fo ile maua le faku mango wa e fialo fo tangata mal faku mango toto alia no Australia ile lua fe maleono sa fe le fono tanga ale kale sia no ta fao e foi mata wolele ile market ya ta wa Flemington ya falon mai se Australia ia mata wolele ile market ya ta wa ingwala le market no ba ai lungo ingo ya Flemington ni ka wa le market ya ka sole le ka le la ngonga se mea ke le la ngonga se mea le la mo ki o so le mele fa ka o moli o apu o mango o kangi mango sole to mato tu pusa mango le tangata le mala au o ka o fa kula ngo tato isamo ata saula le wa mata fata ita me ye tangata fata wa e o mai le vai fa ka wako kala se folo kala ile aku loas furukala ile aku yo e vala au fa pena ia ele la se le mana yo ta fo ta tiu o ka fa ta kalo ongo masinga fiku masinga baru masinga fa masinga ai manga orkia pula ole fo ye mau orkia pula yo ai se la mana ia o ka le mana ia o mato o atu nei la ile ho ile mele fata wai mango ia ile pito le tu fata o me tau fata wai me tau fruits no la so le ni mango ngamba ko fa ko to lu ma to fu amale mango e o le pusa mango na ma to fata e o le pusa mango na ma to fata o le lope valuta la pesole ale pusa mango ai pese furu mo kupu mango ye ko ma to tango are le mango ke le ngala la fai bai e sample sala ka mane ka mo ko ai kipi ai ngar tulo kipi ai ngar ai fi ai fa solo mo so umalo tango lo te le fa ku mango a fifi fa ku mango la o de pata le fa tu o le fono le fa I mako pelo o tie mai malu lu le wala le ka la o la e le ta la ma tu pelo mo mai malu ia o ta ko tu ulo ma fa tu mango fa ko ke lo la fa ku mango ke yo o le samo yo lo ke ula le wali ke lo la o mo sa o ma fa ku mango nga mo sa wa ba ngalo ya ke o kalala ko fa uma o mai ya le fa ku mango ko o lo of wa fifi le ya le pepa ku ko Well, I'm sa kala pela we akong wo nge te mila mato wo mai samo ai fa mai fa tingi pusa e au mai e la fo mai tingi pusa ale al farsaia wo tanga to ala wa fine au mai o la balaba tongi to tonu o le kingi pusa le te iloa oe o le tu ia te ule mango mai Australia
tu ia te ule mango mai Australia nga kui kafkafa le mako falele awa one ina fai mato fala wa to fa ina fal sa wa wa e lunga a mai nei le kale sia yo le o baile le lo kuaya e o baila malama mako fagu mai awa to te ta ngo fitori fa pe na le mango o le mango e fa no i mai le fai fa we ona le mango awa tu le to fa na wi fa foi e fe pe al ba awa nei pe ase si le mango i pa usis e o abe nei la mango tofu tanga to le kale sia o ti lo la tofu ala ai nga male mango io la e ola au tango abe le si fatu mango atu inga utale mato tu inga utale mato fa le mato fanu lo fa na lo inga uta wa ola wa ma wa lunga le mango wa ma wa o I fo fanu le sai e mango ya na le wa tu ila lo wa tape na singa lu a ole mango la na la o te alu ala fa mo fa ngata fa ele ole ma na I ole mango ole aule la ole sua malie mango Australia ata ina wa latu I New Zealand I tua e ole fili marketi o tara ai mangele ola fa ta wai mango tasi ala o ayo e mango Australia o ke la kula e fa bela o kamale a mauli the Australian mango yo o mango Australia yo kago kulo fa ta ulo mango ia o walua o le filmato ngafa ia le tua tu esel mana io le metato te e I famolianga le tua a tato metato te ai tato te mata ala matato tilo fa le famonuia ai ni me manuia tato tango fia io ke fa kaila o le mo esi ai nga o mai a fa ku mango e ko fa ku mango tolu fa tu mango ama wa o mai lo wa finge ko ngole o fle wa ko mako me fa ko mako ia mai lo afi na o le mel to to fa tu mango ma tu foi fia wi to la le ia fa tu mango ele o la le lua ai ona ka se o va wa sole a e o la o le ke me pi o la o ya sa o le lo po e fe fia wi ko ia vi ele to stala ma ele tal allo choli ole lo ko ole wo mali lu na vai via ia o mali le sai via ia la lo to vai via o le sel ia ale e fa e angale le ia le tu o fa do fa tai le tu ka o ka mo ma ko ile le e ma o sa wa ma ka ma mo fa pia sa wa lo wa tari tu ile tu o yo le mato farsa ma le fa le ai ngale ai sa le mango o lo to tono fa no le ai ngale antua o ila le farsale na mato e mai famua le o mato mo ina le farsa awa o le mangola ko mo fungora ai awa fai ya fo I mai le ai nga fanua mo maua haleluya o la ye to tonu bare bango ala o le ai nga tatu ile no ula fai la to fale wa wo le la to fale pero lo tu mai ale wa tu mama o le fanua o mato tu e fai ai le fale ia le ali praise God ese awala le tu ma me a mai le tu tato baba ai pio le tato baba ai le tato baba ai me tato te no tanga ta fale tonu le tato pipi ai mama futa ai hallelujah praise God tanga ta fai meleanga ele ese mai tanga ta fai ai ele yo mai ni lo kanga ka ele lo ele o tangata na le fa tau ele upo le atua e fa tau le fionga le atua I tangata e lolotu ai le anga la to wa mio tangata la na fa ye tato fa masinonga fa tato fa masinonga tangata na le anga na tato tupu fa ta si le tala le aya wow ese ma le tala le haleluya fa la te ferro wa isolo ai lungo le tala le o ele tangata ele tauna e ferro wa e tauna e tu mau ina wa orla le upu ma e talia le upu ma le loto fa mo ka lia el kamar ki le upu leo le luas valor mta upua kenese o te lo alo fangia le tu e te lo so fu mo lo ia haleluya nga o le pole as o ia o le pa le sa ia nga ia to se fe awilu ngole luas fu mal valu tu sia o le areto mo le wina pe ata te to so fu mo le nei ia fiafi
lo wa inga e whaftai le lofa mo le anga le lei o le atua e mo le atu fo ile nganga whaftai pa anga umalama. Haleluia, ale taulanga afiafi le ataimi le ataimi tutu lima le afi e le ngata fo ile o le aima inu e mamao le ala. Malo le whatoatoa, ia malo fo ile onu sai, malo fo i whaitau tuspa ia, malo fai talo sanga, malo le loto televi, ia le atua. Tato ia il tau o fiafi o le nei asfareile, fai unga fo il nei o tato Paul Kalame, masani e mo leva yaso i asfareile. Ianga le lei le atua, mataita ilo so i fua i mea sisili tato wanga i atu le sapati o mua. Ia matu ia ilo so i fua tato uta fai pesenga yo mai eile ainga male ainga. Wa ese fo il mea sa iei sa pese artangata ilona ainga le wa tato mai fatasi le lotu. Lea ua tatou aleanga i fuama ngalo i leanga le lei o lo tatou tapa au i le lanta talo i atua taita i atu lo so i fua haleluia awa ia le sapati anga le leifo i lau tatalo i sio tatou malo fa wau fa manuianga le atua e pe ona tatou i aile malo tutota sio Samoa i anga le lei le atua i le malo e pe ona taita ia i tatou le sunga le pale mia ma le kapineta ma le pale mene ia anga le leile atua le ao le malo ia whaamanuia atu le atua ia i le manuia o le atua i so se matata o ai ngā luenga umale malo lo tautuaina to i fale mai fale pui ele ngata i lea haleluia le ba ai tau haleluia le fui mu tele o ngā luenga o lo ngā lue lua sulfai tu la ia whaamanuia atu le atua i ngā luenga o lo whaia i lea taimi e maise lo watu nuu o pai le tu ma lea tafa tu lo o lo e fio ma e papa awa ia whaamanuia atu le atua ia uni masao whaamoemoe o le unga le vai aso haleluia talo soifua taisa iatu lo soifua ele atua mau se fai ngā marolonga i le fai unga nei vai aso i le poana nei lau au ona e tautua ia te oe ma le nganga whamaulalo ona o Yesu. To God be the glory forever and ever. Amen.